Halleluja. God is goed. De Heer is goed, amen. Halleluja. En zeer te prijzen. Halleluja. Halleluja. Jezus goeie. Amen, amen, amen. رب دمتي طفي زلو غنعاو كبل كفتني. Hij te en alle. Amen. Hij is de Heer. Afkirunayu, fetunayu, kabanai konen, kabuyu, يخبر يمسكن سمو آمين يخبر يمسكن سمو أفكيرو كايو فتو كايو كباخاي كونن كابويو يخبر يمسكن سمو آمين يخبر يمسكن سمو أفكيرو كيو فتو كابانا يكونن كابويو يخبر يمسكن سمو آمين يخبر يمسكن جناحات كلن جناحات كلنا كريستوس مويتو أبكندنا فقر زقالت سلو أبانا بلوت فخري كمزل آمين آمين بلوت فخري كمزل فكرنا. Thank you, Father. Thank you, Lord. Thank you, Father. Thank you for this moment, Lord. Father, let your glory, Father, be revealed in this place, Father. Vader, ik bid, Heer, laat uw kracht, Vader, uitgaan, Heer, Vader. Vader, ik bid dat uw woord, Heer, op deze plek mag gaan. Zij weer Let your will be done, Father, in this place. Father, we pray. Vader, ik bid, Heer, dat u mij helpt. Uw dienaar. Help mij, Vader, door het woord, Heer. Laat uw kracht, Vader, stromen, Heer, Vader, door de woorden die ik mag spreken. In Jezus' naam bidden. Amen. God is goed en hij is trouw. We zijn verheugd dat we hier bij elkaar mogen zijn. Omdat we weten dat we in hem zijn. Amen. ኣብዚ ብምህላውና ብጣዕሚ ደስ ዝብለና ምክንያቱ ብጎይታ ምዃንና ስለ ንፈልጥ ማለት እዩ Er was een keer een man die is naar de dokter gegaan. ሓደ ሰብኣይ ነይሩ ሓደ መዓልቲ ናብ ዶክተር ከይዱ En die man die had van top tot teen pijn. እቲ ሰብኣይ እዚ ካብ ርእሲ ካብ ፀጉሪ ርእሱ ስጋዕ ፅፍሪ እግሩ ብጣዕሚ ቃንዛ ነይርዎ Zijn hele lichaam deed pijn. ኩሉ ነብሱ ብጣዕሚ ቃንዛ ነይርዎ En hij ging naar de dokter. ናብ ዶክተር ምስ ከደ En hij zei tegen de arts: ነቲ ዶክተር ድማ ኢልዎ mijn lichaam doet totaal pijn. ኩሉ ኣካላተይ ብጣዕሚ ቃንዛ ይገብረለይ ኣሎ ኢልዎ En de dokter die kijkt hem aan. ሽዑ እቲ ዶክተር ጠሚትዎ En hij zegt: ik ga je wat vragen stellen en dan moet je doen wat ik zeg. እቲ ዶክተር ድማ እንታይ ኢልዎ ሓደ ሕቶታት ክሓተካ ሽዑ ምስቲ ዝነገርኩኻ ካ ትገብረለካ ኢልዎ Kun je met je handen even je hoofd aanraken? ብኢድካ ጌርካሲ ርእስኻ ክትንክፍ ትኽእል ዶ ኢሉ ሓይትዎ En hij begon pijn te lijden. Hij zei: auw, het doet pijn. ሽዑ ከምኡ ክገብር ምስ ጀመረኻ ብቐጥታ Hij ቃንዛ zei: ጀሚሩ kun je met je vinger ook je buik aanraken? ብኢድካ ጌርካ ከብድኻ ክትንክፍ ትኽእል ዶ ኢሉ ሓቲትዎ En hij had daar ook pijn. ኣብኡ እውን ቃንዛ ነይርዎ En hij raakte zijn voeten aan. ድሓርካ እግሩ ክትንክፍ ጀሚሩ Omdat de arts dat vroeg. እቲ ዶክተር ስለ ዝበሎ En ማለት hij እዩ had daar ook pijn. ኣብኡ እውን ቃንዛ ነይርዎ Toen zei de dokter: ik weet al wat jouw probleem is. ሽዑ እቲ ዶክተር ከዓ እንታይ ኢልዎ እንታይ ምዃኖ ፀገምካስ ፈሊጥ ኣለኹ ኢልዎ Je hebt de gekneusde vinger. ኢድካ እያ ቃንዛ ትገብረልካ ዘላ ኢልዎ Dus wat we hier zien ሕጂ ብዚ ንርኢ ዘለና is door de pijn van één vinger ቃንዛ ኣብ ሓንቲ ኢድ ብምህላው doet zijn hele lichaam pijn. ኩሉ ነብሱ ቃንዛ ገይሩሉ En in ons leven is het soms ook zo. ኣብ ህይወትና ከዓ ሓንሳ ከምኡ እዩ Omdat we één ding hebben in ons leven wat pijn doet, ሓንቲ ነገር ስለ ዘላ ኣብ ህይወትና ቃንዛ ትገብረልና lijkt alles rommelig te zijn. ኩሉ ብጣዕሚ ቃንዛ ዝገብረልና ዘሎ ኮይኑ ይስምዓና Alles lijkt niet goed. ኩሉ ቃንዛ ዘለዎ ሕማቕ ዘጋጥመና ዘሎ ይመስለና En we zien het in ons huwelijk. ኣብ ሓዳርና Het zijn kleine dingen die komen. Het zijn kleine dingen die komen. ንኣሽቱ ነገራት ዝመፁ ዝደራረቡ Maar het zorgt ervoor dat alles verkeerd gaat. ምስ ተደራረቡ ግና ኩሉ ቃንዛ ከም ዝገብረልና ኩሉ ከም ዝበላሸው ኣብ ህይወትና En de ይክኸውነና Israëlieten hadden hetzelfde probleem. እቶም እስራኤላውያን ከዓ ሓደ ከምኡ ዓይነት ፀገም ነይርዎ En deze probleem was Goliath.
En deze probleem was Goliath. Het probleem van de Israëlieten was Goliath. እዚ ፀገም ከዓኒ ነይሩዎም እስራኤላውያን ሓደ ግዜ ከምኡ ኣጋጢሞም እዚ ፀገም እዚ ከዓኒ መን ዝበሃል ነይሩ ጎልያድ ዝበሃል ነይሩ En deze Goliath die maakt het leven van de Israëlieten moeilijk. እዚ ጎልያድ እዚ ከዓኒ ሂወት ናይ እስራኤላውያን ብጣዕሚ ፀገም ከም ዘለዎ ገይርዎም En tegenwoordig hebben we ook allemaal Goliaths in ons leven. ኣብ ሂወትና ከዓኒ ኣብ ግዜ እዚ ኩላትና ጎልያድ ኣለና ኣብ En ሂወትና deze Goliath kan zijn dat we een crisissituatie hebben in ons leven. እዚ ጎልያድ እዚ ከዓኒ ክኸውን ይኽእል እዩ ኣብ ሓደ ናይ ምንቕናቕ ዘሎ ሂወት Huwelijksproblemen. ናይ ሓዳር ፀገም ክህልወና ክእል እዩ Problemen met papieren. ብወረቐትና እውን ፀገም ዘለና Problemen op ክኸውን ክእል እዩ school. ኣብ ትምህርትና ፀገም Financiële ዘለና problemen. ወይ ናይ ገንዘብ ፀገም ዘለና Problemen in de kerk. ኣብ ቸርች ፀገም ዘለና ክኸውን ንኽእል Het zijn allemaal dingen die lijken op Goliath. እዚአን ንሪአን ዘለና ዝተፈላለዩ ነገር ኮይኑ ግን ኣብ ሂወትና ከም ጎልያድ ኮይኑ ክኸይድ ዝኽእል ነገር En wat het ook is, het is groot. ዋላ እኮ ዝኾነ ንእሽተይ እኮ ዋላ እንተኾነ ንዓና ግን ዓብዪ እዩ ብጣዕሚ Het lijkt klein, ዋላ ንእሽተይ እንተመሰለ het is groot in ons ogen. ኣብ ሂወትና ኣብ ዓይንና ግን ብጣዕሚ ዓብዪ እዩ Iedereen heeft wel eens een Goliath. ኩላትና ከዓ ኣብ ሂወትና ጎልያድ ኣጋጢምና ክኸውን Misschien in ንኽእል het verleden, ኣብ ቀደም ክኸውን ንኽእል misschien heb je nu een Goliath. ሕጂ እውን ኣብዚ kan ook ዘለኻዮ in de ጎልያድ toekomst ክህልወካ zijn. ክኸውን ወይ እውን ኣብ መጻኢኻ እውን ጎልያድ ክህልወካ Want in ክእል het leven ኣብ ሂወትና overkomt wel eens dingen. ብዙሕ ነገራት እንዳሓለፍና ኢና ንኸይድ En die Goliath, als je het nu niet hebt, kan het zijn dat het in de toekomst እዚ komt. ጎልያድ እዚ ከዓ ሕጂ እንተዘይሃልዩ ኣብ መጻኢ ግን ክህሉ ክእል እዩ Maar ik wil tegen jullie zeggen, ሕጂ ግን ሓንቲ ነገር is ክብለኩም dat je ደሊ je probleem ook Goliath mag noemen. ንፀገምካ ጎልያድ እውን ኢልካ ሽም ክተውፅአሉ ትኽእል ኢኻ Weet je waarom? ንምንታይ Want wij እንተይበልኩም weten allemaal wat de einde is van Goliath. ኩላትናስ መፈፀምታ ናይ ጎልያድ እንታይ ምዃኑ ስለ ንፈልጥ En daarom mogen wij het ook Goliath noemen. ብከምኡ ከዓ ነዚ ፀገማትና በብሓደ ጎልያድ ኢልና ሽም ክነውፅአሉ ንኽእል ኢና Dus ik wil jullie meenemen naar het verhaal van 1 Samuel vers 17. ሕጂ ከዓኒ ናብ ሓንቲ ዛንታ ክወስደኩም ደለኹም ቀዳማይ ሳሙኤል ምዕራፍ 17 En we zien dat deze Goliath እዚ ጎልያድ እዚ ድማ ኣብዚ መፅሓፍ ንሪኦ in het leven kwam van deze Israëlieten. ኣብ ናይ እስራኤላውያን ሂወት ክመፅእ ከሎ እስራኤል Nou, we hebben dit verhaal heel vaak gehoord. De kinderen hebben het gehoord, wij ouderen hebben het vaak waarschijnlijk hier tijdens het woordmoment gehoord. እዚ ዛንታ እዚ ብዙሕ ግዜ ሰሚዕና ንኸውን ንኽእል ኢና ምክንያቱ ቸርች ዝዓበና ሰባት ብፍላይ ኩላትና በዚ ዛንታ እዚ ስለ ዝዓበና En deze Goliath die stond tussen het verleden van Israël እዚ ጎልያድ እዚ ድማ ኣብ መንጎ ሕሉፍ ናይ እስራኤላውያንን en de toekomst van Israël. እንደገና እውን ኣብቲ መጻኢ ናይ En hij እስራኤላውያን stond ነይሩ er precies middenin. ኣብ ማእከል ናይ መጻኢኦምን ናይ En ሓለፎምን ነይሩ Israël die had een probleem. እስራኤል ከዓ ፀገም ነይርዎም Ze waren bevreesd. Ze waren bevreesd, ze hadden geen hoop meer. ብጣዕሚ ፈሪሖም ተስፋ ሲኢኖም ነይሮም En als we kijken naar het boek 1 Samuel vers 17, ድሕር ናብ ቀዳማይ ሳሙኤል ኩላህና ምዕራፍ 17 ተኸፊልና zegt het dat als vanaf vers 4, misschien kan iemand in het... Oh, jij kan het Tigrina lezen, dankjewel. In vers 4 zegt het dat er een kampvechter tevoorschijn kwam. In het Engels zegt het dat er een kampioen tevoorschijn kwam uit het leger van de Filistijnen. En zijn naam was Goliath. ኣብ ጥቕሲ vanaf 4 Vanaf vers 4, ja. ኣብ 4 እንድሕር ዳ እንተጀሚርና እንታይ ይብል ተቐላሲ ሰብኣይ ወፀ ይብል ማለት እዩ ሓደ ብጣዕሚ ከም ሓደ ወተሃደር ዓይነት ማለት እዩ ዝገልፆ ኣብቲ ናይ እንግሊሽ ከዓ En ንክዛረብ deze Goliath was gigantisch. እዚ ጎልያድ እዚ ብጣዕሚ ዓብዪ እዩ ነይሩ ብትርኢቱ En de Bijbel die beschrijft wat zijn lengte was. መጽሓፍ ቅዱስ ክዛረብ እንከሎ ከመይ ምዃኑ ቁመቱ ርጉዱ ኩሉ እዩ ዝነግረና En zijn lengte was wellicht 3 meter hoog, als we de Bijbel mogen geloven. ከምቲ ኣብ መጽሓፍ ቅዱስ ዘሎ ከዓ ቁመቱ ዳርጋ 3 ሜትሮ ነይሩ እዩ En we ዝብለና geloven daar natuurlijk in. En vers 5 zegt, hij had een bronzen helm op zijn hoofd, een geschubt harnas. De gewicht van het harnas was 5000 sikkel brons. En vers 6 zegt het, een bronzen scheenplaats. En hij gaat verder. Ook een werpspies op zijn schouders. Het spreekt ook over zijn, in vers 7 zegt het ook iets over zijn speer. Hij spreekt over de punt van zijn speer. Hij spreekt ook over de schilddragers. En we zien hier dat hij verschillende dingen had waarbij hij geïdentificeerd wordt. ኣብ ምዕራፍ ኣብ ጥቕሲ 5 ክነግረና ከሎ ቆራዕ ራእሲ ኣስራዚ ከም ዝነበሮ ይነግረና ሚዛን እቲ ድርዒ ከዓ ሓፂጋ 5,000 ሲቃል ኣስራዚ ከም ዝነበረ ይነግረና ድሕር ከዓ ኣብ ሰለፋቱ ከመይ ከም ዝበለ ስረ ኣስራዚ ከም ዝገበረ ኣብ መንክቡ ኣብ መዝረቕ ኣስራዚ ዝነበሮ ከም ዝኾነ ከመይ ዓይነት ከም ዝነበረ ኣካላቱን ኣከዳድንኡን ከይተረፈ መጽሓፍ ቅዱስ ይነግረና ማለት እዩ ብጣዕሚ ዓብን ዘፍርሕን ከም ዝነበረ ማለት እዩ Ja, dus hij was niet alleen maar groot. ዓብይ ወይ ነዊሕ ጥራይ ኣይኮነን ነይሩ Maar als je kijkt naar de technologie van zijn kleding en hoe hij eruit zag en wat hij allemaal op zijn lichaam had, was het bijzonder superieur. ናይ ኣካላቱ ጥራይ ዘይኮነስ ዋላት እውን ገይርዎ ዝነበረ ኣከዳድንኡ ዋላ እውን እቲ ነቲ ውግእ ከድሕኖ ኢሉ ገይርዎ ዝነበረስ ብጣዕሚ ዩኒክ ዝኾነ ኣከዳድና ዓይነት ገይሩ ነይሩ En in deze 3 versen zien we specifiek allemaal dingen beschreven per detail
wat hij allemaal aan had. أبزن سلسة تقصد ماني بديتيل ينقرنا مالتي أنت جيرو خمس نبرة أنت كدان عينت جيرو خمس نبرة أنت أسراز جيرو خمس نبرة قوي قرع كله زجبره أبزن سلسة تقصد يعني ينقرنا مالتي. Waarom deze details? سلام أنت ديتيل يزن ينقرنا له. Het maakt niet uit met wat de Filistijnen komen. Het maakt niet uit met wat voor problemen de Filistijnen naar de Israëlieten komen. Wij weten dat de Heer zal overwinnen. Amen. Amen. نزي ديتيل زي نقرنا زلو خاني ولا كواز تفلالي عينت كران انت جبره تفلالي عينت قرع انت جبره بزمت انت مت فلسطيماويان بزمت وانت متو نسرائيلاوان كتقعوهم كم زي كلون خنردا يوز سلسة تقص زي جيرو زردنا زلو بديتيل مالك. De grootte maakt niet uit, de macht maakt niet uit. Wij weten dat we een overwinnaar zijn in de Heer. Amen. بقومت أي قدسنيو بجروجد أي قدسنيو تجير كازل جيرو زمت أتسقمنا خدان أي قدسنيو نحنا كل جزء بكريستوس سعرتينا. In vers 9 gaat het verder en hij legt de Israëlieten uit hoe zij ten strijde moeten trekken. Hij legt ze uit, hij zegt stuur 1 man naar mij toe zodat ik met hem kan vechten. كابتشعات جميرو خاني بزعبو كنقرنا تصنيحو دحر كابتشعات خان تايبلنا فلسطيماوي جولاد مالتي نتوم اسرائيلاوان نعو خباس وسي كما يلوم كمصو خم زلوم حدا سبعي كسدو خم زلوم مسوخا خباس كم زخونه ينقرنا مالتي. Dus naast dat hij groot is, naast dat hij in detail een bepaald kracht had op zijn lichaam, onderwijst hij de Israëlieten ook hoe ze moeten vechten. قبل علتي كدان كم عانت فولي قرا عنقلن مقبارو قبل علتي نوح مخان عابو مخانوسي مليسو خاني كم يلوم نسوق بأسخم زلون كأي مهرم مال تقلبيتو مال. En daarnaast nog daagt hij de Israëlieten uit, want in vers 10 zegt hij: Heden kom ik naar jullie soldaten van Israël, geef mij iemand om samen mee te vechten. In vers 11 zegt hij, en deze woorden gaf hij om ze uit te dagen. عسرت جميرو خان تايبل نتيوم إسرائيلاوين انت قبرو مالو challenge قبرو مالو والدي بتقرنيا I don't know كمزي نعايز خلنا انت هاليو سيمت أنا باي يقرب بسكي حدا سب كباي سددموني نعايز خلنا انت هاليو إذا انت قبرو مالو مالتيو challenge قبرو مالو يفرارحو مالو بس بقالاتو مالتي. Zeker. En dat uitdagen, dat doet hij omdat hij ze ten schande wil brengen. Hij wil ze omlaag halen in hun gedachten. Hij wil ze omlaag brengen in hun gedachten. زي challenges قبرو زلوناتو علامة خان انت قبرو مسزلي كحفرهم سلزدلي مالتي مخنياتو كم زي سعر قطعنا سلازخونه شعو مسعره إلكم نير نزبل زربا بتعمي زحفر زربا خونم انتي زربو مالو مالتي. En daarnaast zien we dus dat Saul bang is. En Saul is een koning van de Israëlieten. Hij is de eerste koning die uitgeroepen is voor het volk van God. Daarvoor hadden we de Heer die hun als leider had. Die de Israëlieten als leider hadden. Maar Saul die was daar geroepen. En deze Saul die was bang. Die was bevreesd. كاب عسرت حد غير لنا خان ساول كم زفرحن رمالت ساول حدا قدامي اب اسرائيل نغوس زغونس كما مجمرتا ناي غويتا زنبرنا مالتي سو نغوسنا نيرو دحر كاني قدامي نغوس نبر اب اسرائيل كان ساول زبالي ساول كاز نغر مسمعه فرح يبلنا قال املاخ. Dus als Saul bang is, ساول ندحر انت فرحو als hij als koning bang is, hij is de leider, iedereen volgt hem. Als hij dus bang is, dan is de rest ook allemaal bang. En het gekke is dat we zien dat alle soldaten ook bang zijn, dus ze nemen het voorbeeld aan van de leider. Maar dan komt er een man, een jonge man, die geen aanzien had bij mensen. Een man uit Bethlehem, een man van belofte, een man waar de geschiedenis gaat beginnen. Deze David die komt tevoorschijn. En deze David heeft een hele andere kijk. Zijn ogen zijn niet gericht op het fysieke. Maar zijn oog is gericht op het geestelijke. En we zien dat zijn vader hem weghaalt en hij neemt hem mee en hij zegt: deze broden moet je naar de broers brengen en je hebt ook kaas en die moet je naar de dienaren brengen die daar bij de soldaten zijn. Ja, as كنرن كلنا خجمرن كله مجمرتا أبوه نابتم توم حواتهم استوى تحدرات سلزنبرو أبوه نعازي بانن هلكا بزي كاس كان هلكا
أكاسني هلا كابزي بعلها حسكا أبصحلهم ميلو منابي مالتي نفتناي وق بوتا كبتصح مقبت رأي خيرو تلاقيهم مالتي. Nou, jullie kennen dit verhaal. En als we iets naar verder gaan doorspoelen, dan zien we dat David eigenlijk zichzelf voorstelt als degene die tegen deze persoon wilt vechten. إذا زانتاز تفلتوا وياكم سلا زغور برحق إلنا هنكتسلينا أبينا نرى حج خنرن كلنا مالتيو داويد كافتي تلاقوا وتسي كم حدا نتقولي كبا أسوس خل سب كوين أب قدمي تقرب كلون نريو مالتي. Want deze David heeft iets gehoord. إذا داويد بهال سوا إذا حدا نقر سمعوا له. Want hij zei tegen zichzelf. ننفسو خمسي له خزارب كلون نريو. En daarnaast ook tegen de mensen die daar waren. ولو إن تم تقوز نبور سبات. Hij zei: wie is deze onbesneden Filistijn die zo praat over mijn Heer? كزاربن كله خمسي له مالتي من يوز فلسطين أوزي جزر فلسطين أوزي نهزب إسرائيل كم زجير زفر رح زلوا له. En hij geeft bij Saul aan dat hij ten strijde wil trekken. ده حركان نب سأقول كيروخ أني أنا خبأ سوق اللي نزل عايزة أنا خودق اللي له خزارب كله En Saul denkt bij zichzelf: deze kaasbezorger, wie is hij? سأقول كريون كله خان من يزي سيلو ما بتصحي بزور خرز قبر مسسي كميل يزي كبأ سوي لحسي. Want als we kijken naar David, hij was een koerier van zijn vader, want hij moest iets wegbrengen. داويد كريون كلنا بزور خرينير ما بتصحي ناي مقبي كابوس نبرت كبتصحي خيدونير. Maar onderweg kwam hij iets tegen. Hij zei: wie is deze onbesneden Filistijn die zo praat over mijn Heer? Nou, Saul kijkt naar hem. Hij zegt: jij bent jong. Het lukt waarschijnlijk niet. Je bent nog klein. Je hebt geen ervaring in het vechten. سأقول كأنا داويد مستومته بزح نجار تزاربوني إشتي خا من سيخا ولا حنتي إكسبيرينس يبل كان ولا ون كتب بأسون تمثل أيدخلني خاص لازم كتب بأسو أيدخلني خايلوه مالتي. Maar David wist één ding. داويد كان حنت نجار فليت. Hij wist hoe de Heer hem tot hier had gebracht. إجزابير كميلون أبزبوت از خمسة بصحة فليت. Hij wist wat de Heer had gedaan in voorbereiding. إجزابير نز نجار زن مدلاوس أنتي كم زجبرة فليتو. Wist je dat David al tot koning was gezalfd? Toen hij als herder was, maar hij was nog geen koning. داويد سك أدم من إس أنتي بهال Kom nog eens. Dat heb je. Wassa. قوسان كله داويد قدم كم نجوس يو تقبيو سجى حجج نجوس هيكون انزله. Ja, dus en David die was in zijn voorbereiding. داويد بس نجارزي دالو إنيرو بهوتو. Mag ik jullie wat zeggen? حن نجار كنجاركم خلوا. Jullie zijn allemaal koningen. كلاتكم نجوسات النجسات نيكم. Jullie zijn een heilige natie. كلاتكم نجساتكم. Want jullie zijn wat is het? De kinderen van de Allerhoogste Heer. Dus als jullie hier op aarde lopen, loop niet normaal rond hier op deze aarde. Want als je kijkt in het geestelijke, wijkt alles. Want vorige week hadden we een les gekregen over Emmanuel. In man is El. In man is Emmanuel. In man is God. Dus als God al met ons is, wie kan dan tegen ons zijn? En dit is de zekerheid die David had. Want David wist: ik weet wie met mij is. En omdat ik weet wie met mij is mijn situatie ook anders. Dus als jij hoe jij kijkt, hoe jij ziet verandert, dan zal de omgeving ook anders worden. Maar dan kijk je niet naar Goliath, maar dan kijk je naar verbond. Prijs de Heer. En als we verder gaan in vers 45, David spreekt nu een aantal dingen onder elkaar. En hoe mooi is dit, hè? Hij vond dit wat hij nu zegt veel belangrijker dan het gevecht wat hij aangaat. Voor David was niet nummer 1 het gevecht. Het nummer 1 voor David is wat hier in vers 45 staat. En in vers 46. En hoe mooi is het? David verhoogt de Heer. En niet 1 keer, niet 2 keer, niet 3 keer, niet 4 keer, maar 7 keer verhoogt hij de Heer. كرن كلنا خاني داويد كزاربن كلو مخناتو إذا زرباز سلا أقداس نجاري لو سلا حسب زرا أنا يو
ንግዚአብሔር ሓደ ጊዜ ክልተ ጊዜ ጥራይ ዘይኮነ ሸውዓተ ጊዜ ክብሪ ክህብ እንከሎ ብዘረባ ዝንርኢ ማለት እዩ Maar David zei tegen de Filistijn, u komt naar mij toe met zwaard, met speer en werpspies. Maar ik, nummer 1. Wat zeg ik? Nummer 1. Maar ik kom naar u toe in de naam van de Heere van de legermachten. Nummer 2. De God van de gelederen van Israël die u gehoond heeft. Nummer 3. Op deze dag zal de Heer u mij uit uw handen overleveren. Nummer 4. Ik zal u verslaan en uw hoofd wegnemen, zegt hij. En ik zal deze dag de dode lichaam van het leger van de Filistijnen aan de vogels in de lucht geven. En aan de dieren van de aarde. Nummer 4. Heel de aarde zal weten dat Israël een God heeft. Dus heel de aarde zal weten dat Israël een God heeft. Nummer 5. En deze hele gemeente zal weten dat de Heer niet door zwaard of door spies verlost. Nummer 6. Want de strijd is van de Heer. En nummer 7. Hij, de Heer, zal u uit onze handen geven. ኣብዚ ካብ 45 ኣትሒዙ ክዛረብ እንከሎ 7 ግዜ ንእግዚኣብሔር ክብሪ ሂቡ ማለት እዩ ሕጂ ክነንብቦ ከለና ክንሪኦ ከለና ዳዊት ከዓ ነቲ ፍልስጤማዊ በሎ ንስኻ ብሴፍን ብኩናትን ብመዝረቕን ትመፅና ኣለኻ ኣነ ግና ሓደ ኣብዚ ንእግዚኣብሔር ክብሪ ክብሎ ከሎ ንርኢ ብስም እግዚኣብሔር ጎይታ ሰራዊት እቲ ንስኻ እተባጭዎ ዘለኻ ኣምላኽ ጭፍራ እስራኤል እመፀካ ኣለኹ ሎሚ መዓልቲ እግዚኣብሔር ንኣኻ ኣሕሊፉ ኣብ ሂደይ ክህበኒ እዩ ትበይ ቶኽ ኣብዚ ኣኻልኣይ ግዜ ማለት እዩ ኣነ ከዓ ክቐትለካ ርእስኻ እውን ካባኻ ክወስድ እየ ሬሳ ሰራዊት ፍልስጤማዊ ከዓ በዛ መዓልቲ እዚኣ ንዕዋፍ ሰማያትን ንኣራዊት ምድርን ክህቦም እየ እሞ ኣብ እስራኤል ኣምላኽ ከም ዘሎ ኩላ ምድሪ ክትፈልጥ እያ 3 እቲ ውግእሲ ናይ እግዚኣብሔር እዩ እሞ 4 እግዚኣብሔር ብሴፍን ብኩናትን ከም ዘይኮነ ዘድሕን 5 ብዘላ እዛ ማሕበር እዚኣ ምእንቲ ክትፈልጥ ንሱ ንኣኻትኩም ኣብ ኢድና ክህበና እዩ 6 كونه خا of hier eindigt hij. Je hebt eentje overgeslagen. حنتي مسجر له مسلني. Oh, Ilkia. Ja. رئيس سراويت فلسطين ما خا بزا معلت زيا نعوافن سماين عراويتن مدرن كهبهم إيه مو أبزي أشدشة أب إسرائيل أملاكا كم زلوا خلا مدري كتفلت إياه شوعته. Praise the Lord. أبزي تقصد شوعته جزء نجزي أبهر كبر خهبن كله نرى مالدي. Dus David, hij weet dat hij klein is, want ja. Hij kent zijn lichaam. Hij weet dat hij niet even groot als Goliath is. Hij weet dat hij niet beoefend is in het vechten in de leger. Maar zijn gedachte en zijn idee en zijn glorie komt van de Heer. Het komt niet door mij. Maar het komt door de Heer. En waarom dacht David over deze dingen? Hebben jullie wel eens nagedacht hoe David Goliath heeft verslagen? Heel veel zouden zeggen, ja, omdat hij een slinger had. Omdat hij stenen had. Maar David had een bepaald soort geloof. Als we naar de Bijbel kijken, moeten we goed kijken naar herhaling. De Heer zegt vaak in het woord, voorwaar, voorwaar. Of let op, let op. Of hij roept Martha, Martha. Hij noemt haar bij naam 2 keer, niet 1 keer. Als we kijken naar de Bijbel moeten we goed kijken als dingen vaker geschreven zijn. En we zien in vers 26 en vers 36 een bepaald uitspraak wat David doet. In vers 26 zegt hij, David stond dus tegen de mannen die bij hem stonden en hij zegt, wat zal men doen met deze Filistijn die hem verslaat en de smaad van Israël afwendt? Hier komt het. Want wie is deze onbesneden Filistijn wil, dat hij de gelederen van de levende God durft te honen? En vers 36, uw dienaar heeft zowel de leeuw als de beer verslagen, zo zal deze onbesneden Filistijn zal als een van hem, omdat hij de gelederen van de levende God heeft gehoond.
داويد كعب 26 اتقالات كندقمو خلو نري ازو خاني داويد كع دمانتهم مسؤدو إلهم زلو سبات إذن سراويت هياو أملاخ زباج وزلو زي جزور فلسطيماوزي من كون إيو إلو مالتي أب 36 كاني جيلاخا عم بسان دبنك أتيلو إيو إذا زي جزور فلسطيماو إذا خا نسراويت إتهياو أملاخ تعرفوا إيو مو كم حدا كباتاتهم كخون إيو بلو خلو نري مالتي. Prijs de Heer. Dus, en dit is het geheim van David. Als we kijken naar David, gaat het om deze twee uitspraken. Nee, David مستير كأني أبزين كل التزرباء كنرئن كلنا مالتي. Terwijl iedereen omhoog keek, كلاتهم نلعل علي ويناتو أكلات كتأمتهم كلو. waar keek David? داويد نبيريو. Hij keek naar beneden. مسون تحت يوريو. Hij zei, wie is deze onbesneden Filistijn? من يوزي زي جزور فلسطيماوي. Deze Filistijn is niet naar de dokter geweest. زي فلسطيماوي زي تجزرنا بدكتور كي أي بتحف أي فلت إنيلو. Dus wie is hij dat hij zo praat over mijn Heer? من يوزي كم زيلون هزب أملاخي هزب أملاخ الزربي ولا حسب. Weet je wat een besneden toestand inhoudt voor David? زي جزور مخان داويد أنت يرديت كم زلوت فلتوريهم. Leven onder verbond. زخون قال هيوت كم زي اللي مالتي. Verbond. In het Tigrinya? Kidan. كيدان. Ja. Leven onder verbond betekent dat jij een paraplu hebt boven je hoofd. Dus David ging niet af op wat het fysieke was. Hij ging niet af op wat hij zag. Maar hij ging af op verbond. De Heer werkt altijd met verbond. Het Nieuwe Testament is een verbond die we in Christus hebben. Het verbond die hij met Abraham had. Ik zal ervoor zorgen. Ik zal jou helpen. Ik zal ervoor zorgen dat jij gezegend zal worden. Ik maak naties van jou. أنا نعاقة كبزحك يخبلون كلنا أبراهام نعاق هزبي كجبرك هزبها كبزحك يخبلون كله إذا كيدان إذا أبولي كيدان نرى مالتي. En dat is als wij leven onder de paraplu van de Heer. إذا خاني قبل تحت سألالك زي أبير كنا بركلنا. En David wist dit. David كأزنا جرز فلت. Want David had een belofte in de Heer. معناته David promise نيرو. Zijn kracht was in de Heer. نحيلو أبقيتها نيرو. En hij keek naar de wereld op basis van het geestelijke. En als we vaak onze situaties benaderen vanuit het fysieke, dus vanuit wat we meemaken, dan zullen we ongelukkig worden. Want situaties zullen zeggen, je bent klein, je bent arm, ja, het kan niet, het lukt niet, wie ben jij? Het zal je identiteit veranderen. Het zal je nog meer stress geven. Dat is wat situatie doet. Maar als je leeft onder het verbond en de belofte van de Heer, als je spreekt vanuit de woorden van de kracht van de Allerhoogste Heer, dan zul je de stappen die je neemt hier op deze aarde anders lopen. De Heer, of David, die benoemt de Heer dat hij, elke stap die hij zet, dat zijn voeten als een lamp zijn. Zijn woorden zijn een lamp voor zijn voeten. En een lamp is niet het licht wat we hier zien alleen, hè? Lamp is inzicht. Dus als ik ga lopen, zijn uw woorden voor mij inzicht. Dus ik kan al van verre zien wat er gaat gebeuren. برهان زت رأي يكون من هذا برهان زي قبل عليه زول نقرأ رأي تري إتا نقالك نقرأ مبرهات لما قديك برهان كفلون كولوجن أو خيبة حكا خلقا أنت كم زولو يري كمالتي. De Bijbel zegt is dat wij niet leven en wij letten niet op de dingen die het zichtbare zijn. متحف قدس كزارون كله عفت زرع نقرأ رأي يكون عن نبريزبل. Maar wij leven in het onzichtbare. عفت زرع نقرأتنا. Dus wij die in de Heere zijn. Wij die bedekt zijn door het bloed van Christus. Het bloed van Christus is een verbond. De vijand kan jou niks doen. Maar hij kan wel met een idee komen. Wist je dat we in een tijd van oorlog zijn? We zijn in een tijd van oorlog. En de strijd is om wie jij bent.
Het woege kan en men net woege. In de schaas meni gazebeli. De strijd, de geluiden die je hoort om je heen, Het heb kababi gaat sam'u demti. willen ervoor zorgen om jouw identiteit te veranderen. Men net kazaqir demti gewoon. En als David zijn identiteit niet wist, Dawid nato men net zefelet neer om te Saul gewoon. wist niet zijn identiteit, Dawid Saul wen de nato. soldaten wisten niet hun identiteit. Saul walati om watahadarat men neto ay mefelot. Maar David zei, wie is hij, die onbesneden? Hij is niet onder het verbond. Hoe kan hij zo tegen mijn God praten? داويد كن من النتو فليت أسيتا قلبي تشعو من يوزي فلسطين أو زي جزرنا عنا هزبين عنا زي سرات إنا يلو Dus als jij onder het verbond leeft, دحر أنا أب كيران زلوا بوتات leef je met de zekerheid dat de Heer het zal doen. بأمنتي خاتنبر يسوع كريستوس كم زجبره. Prijs de Heer. Amen. Dus Israël die leeft onder het verbond, إسرائيل أبز جزء أب كيران زلوا جزء maar ze نبر. leefden er niet naar. جن بوجن ينورين ورن. Dus zorg ervoor, mensen, jullie hebben straks een paraplu nodig als jullie buiten lopen. حجينا ودقوت تلكم تسأل يدليكم ما يسلا زهرم زلوا. Ik hoop dat jullie paraplu mee hebben. تمام عليكم تكون تسفى قبر. Maar weet je wat een paraplu doet? تسأل تقبر تفلتوريهم. Een paraplu zorgt ervoor dat jij niet nat wordt. تسأل نسخة تطلقي بالعلاقة خوين يوزي شفناك. Stopt de regen? ما يتطاولوا مال الدين. Nee, die paraplu zorgt ervoor dat de regen komt, maar het zorgt ervoor dat jij niet nat wordt. تسأل ما يكون تطاو تبلو تسأل جن نسخة تطلقي ترى أتكلم خلال. Situaties kunnen van alles zeggen. كنا تات زخون خوين خلي ما يكهرب. Maar als je onder het verbond leeft, نسخة بتحت تسأل doet كيران het jou تالي هاجن. niks. مكانات كاي غير. Dus daarom is het goed om te weten wie jij bent in Christus. سلازي دماني أجد داسي من مخان كمان النت كاب كريستوس كتفلت. Vele mensen die lopen met een paraplu, بزح حسب تسأل الحزام من كاسغوسيو. we zitten allemaal in de wet van de Heer. حج كلاتنا عفتنا حقنا إجزابيرنا تخلي. Want de Heer heeft ons vrijgekocht, want wij hebben de Heer aangenomen in ons hart. مغناتو إجزابيرنا عنا سلاز دليلنا تسوعنا نحنا قبلبنا سلاز تقبلنا. Dus het is mooi dat we allemaal de Heer hebben aangenomen in ons leven. سلازي بتعمد تصبغ دس بالنجارات كلاتنا عن يسوع كريستوس سلاز تقبلنا. Als je dat niet hebt gedaan, gaan we straks bidden. إذا أنت حد عليك قبركم سبعة تهليكم ده حريك نصلينا. Maar het is iets anders om te leven in de wet van de Heer قال لي فلي زبالة نابرأي وندحر أنا أفتنا إجزابير كيدان تنبر تهليخا. of in het verbond van de Heer. وي أفتح حقي وي دم أفتح كيدان مالت. سلاز أب كلتي أبي تنبر لها لوتي قالوا ماتي أفتح حقي رح تنبر زلها ويس أب كيدان إجزابير. Dus daarom is het belangrijk om in de Heer te leven, onder het verbond. معناته بتعمي أقداسي أبتي حقي زي كونس أفتح كيدان إجزابير تشفين. Want als je buiten loopt en je hebt de paraplu dicht, je hebt het woord dicht, wat heeft het dan voor nut? معناته تصلال أبيد كحس كدقنت وتقع عتقها يلا خاص لزي تلقيها خاتم لس ولا حتى تشوفني خمالت. Je hebt de redding, je hebt de genade in je handen. Je hebt misschien het eeuwig leven. أبيد كتوهب كخنا يزال العالم هيوت أجاد إحنا توهب كخا. Maar de kracht van het kruis werkt alleen als je daadwerkelijk onder het verbond leeft. فتحيلنا مسكال جنا نبى حق أبي هوت كخفيت كايا هم تصلال تخفيت كايا نتلا خطرة يسرح. We zijn bijna aan het eind van het jaar. إذا عمت زيت ودا الله. De vijand zal er alles aan doen zodat jij niet van het oude naar het nieuwe gaat. تصلائي بزح نجار كجبري مخناتو نسقة كابتي أرجيت نافت حدش نخيت خير بزح نجار كفتني تصلائي. Wist je dat zo tegen het einde van het jaar? تفلتوا يخم مبزعتوا جزء على عمت كتودا أنكلا. Statistisch gezien, als je kijkt naar de onderzoeken die gedaan zijn, نبز تفلا لي عينت مرمرات استجبر خنر إنكلنا. zijn er heel veel huwelijken die tot echtscheiding komen. أمودة عمتي مبزعتوا حدار فحزبل. Zo aan het einde van het jaar. أمودة زعمت. Het huwelijk is het verbond in Christus. الكيدان سواء سبيتن مالتي تأجد داس كيدان أبي جزابهري. Het huwelijk is beschermd door de hand van de Heer. إذا حدار زدماني أبي جزابهر أبزلو سبات بجزابهر زت خدناش. En in het huwelijk is een verbond die we niet bij de rechter of bij de notaris hebben gedaan. Het huwelijk hebben we voor de Heer gedaan. إذا كيدان إذا أبخمنتو ويبسفلا لي عينت أوفيسات كيدنا زجبرنا كيدان يكونن أبتحت جزابهر كوننا زأسرنا كيدان. De Bijbel zegt wat de Heer samen heeft gebracht, kan geen mens scheiden. قال أملاخ كزاربن كله جزابهر حد زجبره مانم أيفليو يزل. Ik weet niet waarom ik over de huwelijk praat. من تايب زعما حدار زاربا لوخ أيفلني. Maar het is belangrijk om jij als man onder het verbond te leven. جن بتعمى أقداسيو من الصغا خمسة متن عبتحتي كيدان كتنبر. Om jij als vrouw onder het verbond van de Heer te leven. الصغا خمسة وأيو كم سبيت كلها تنا عبتحتي Want كيدان. als je niet onder het verbond leeft, als jij je vrouw niet eert, als jij niet je vrouw lief hebt, als de vrouw haar man niet eert, dan leef jij niet meer onder het verbond. سبعين سبيتو أنت زي فكر واتا سبيت خان سبعين أنت زي خبيراتو كابز دحرزي أب كيدان إجزابير تنبري لخان مالتي. We horen elkaar te eren.
ننعددنا We horen elkaar te كنكبابر steunen. En zo ook binnen de gemeente. ننعددنا كنكبابر كنفاقر يزقبنا ولا ون أب تشرش مالتي En dat is onder het verbondleven van de Heer. إذا دمنا أب تحت كيدا نايك زابير من بارير إنا مالتي Ja, maar Abadi, je kent mijn man niet. Hij is gek. كتب تخيلي خا يا عبادي سبعي بتعمي تقولوا لي ولا حد تعنا يقولوا Abadi, je kent mijn vrouw niet. Ze heeft geen idee hoe het leven werkt. ولا ون كتب تخيلي خا سبيتي ولا حنتي رديتها بلان كمي كم تخون علمتي وحنتي تفلتنا تبل تخيلي خا Dien elkaar, eer elkaar. نعد كاكن كترجلا جلا لك Praat met كبابر elkaar, لك bid met elkaar. كتزارارب كتصلي لك Want weet je wat het is? انتي وانتيلنا Het huwelijk حدال is niet om jou. بزعبا خا يكونن Want vaak denken wij dat het huwelijk gaat om man en vrouw. تحضر كل جزء نحسب كلنا بزعبا سبعين سبيت إنه بزعبا خا زخيت Maar God kijkt naar generaties die hierna komen. እግዚአብሔር ግን ናሓዳር ክርእን ከሎ ብድሕሪኻ ዝመጽእ ጀነሬሽን Want als hij over Abraham praat en hij zegt dat zijn generatie zal komen door Abraham, dan heeft hij het over degene die daarna komen. ብዛዕባ ኣብርሃም ክዛረብ እንከሎ ምሳኻ ኪዳን ኣትየ ክብሎ እንከሎ ንኣብርሃም ብዛዕባ ኣብርሃም ጥራይ ዘይኮነ ድዛረብ ነይሩ ብድሕሪኡ ዝመፁ ወለዶ ብድሕሪኡ ዝቕፅሉ ወለዶ እንከላይ ድዛረብ Want ነይሩ God identificeert zich ook zo. Hij zegt de God van Abraham, ምክንያቱ እግዚአብሔር ክዛረብ እንከሎ de God ኣነ van Isaac, de ኣምላኽ God van ኣብርሃም Jacob, ኣምላኽ degene die ይስሐቅ daarna komen. ኣምላኽ ያዕቆብ እየ ዝብል Tegen Jozua zegt hij, doe dit en leer dit ook de generaties die hierna komen. ንኢያሱ ክዛረቦ እንከሎ እዚ ተማሃሮ እሞ ድሓር ከዓ ነቶም ድሕሪኻ ዝመፁ ወለዶ ከዓ መሃሮም እዩ ዝብሎ Dus daarom is het belangrijk in het huwelijk ብኸምኡ ከዓ om ንኣገዳሲ niet aan ኣብ ሓዳር jezelf te denken, ብዛዕባኻ ጥራይ ዘይኮነ ብዛዕባ onder het verbond te leven ቃል ኪዳን ኣብ ትሕቲኻ ዘሎ ክትነብር ኣብ en de Heer daarin te eren. Amen. ከምኡ ከዓ ንእግዚኣብሔር ክተኽብሮ ማለት እዩ Prijs de Heer. In Johannes 2 vers 23 tot en met 25 ኣብ ዮሐንስ 2:23 zegt de Heer Jezus Christus. En toen hij in Jeruzalem was op Pasen, Pesach, tijdens het feest, geloofden er velen in zijn naam. Johannes 2 vers 23 tot en met 25. ዮሐንስ 2:23 En toen zij zijn tekenen zagen, wat hij deed, geloofden dus heel veel mensen. Maar Jezus zelf vertrouwde zich aan hen niet toe. Jezus Christus vertrouwde zichzelf niet aan hen toe. Omdat hij hen allen kende, zegt de Bijbel. En omdat het niet nodig had iemand van de mens te getuigen. Want hij wist zelf wat er in de mens zat. Johannes 2 vers 23. ነቲ ወዲ ዝኽሕዶ ዘበለ ኩሉ ንዕኡ እቲ ኣቦ የብሉን እቲ ወዲ እተኣመነ ግና እቲ ኣቦ ኣለዎ ቀዳማይ ዮሐንስ 2:23 Evangelie van Johannes. Ja, ወንጌል ዮሐንስ It's okay. ምዕራፍ 2 ነቲ ኢየሱስ ብበዓል ፋሲጋ ኣብ ኢየሩሳሌም ከሎ ዝገበሮ ተኣምራት ምስ ረኣዩ ብዙሓት ሰባት ብስሙ ኣመኑ ኢየሱስ ግና ኣብ ሰብ ዘሎ ባዕሉ ዘይፈልጥ ስለ ዝነበረ ሓደ እኳ ብናይ ሰብ ክምስክረሉ ኣይደለዮን ንኩሎም ይፈልጦም ነበረ እሞ ኣይኣመኖምን Dus deze mensen die daar waren, de Heer gaf zichzelf niet aan hun. እቶም ኣብኡ ዝነበሩ ሰባት ኢየሱስ ክርስቶስ ኣይተገለጸሎምን Ze waren wel gered, ድሓኑ ሰባት እዮም ነይሮም maar ze waren niet in het verbond. ግን ኣብቲ ኪዳን ዝነበሩ ሰባት ኣይኮኑን ነይሮም Ik weet niet waar in de Bijbel staat dat de Heer Jezus Christus niet veel wonderen kon doen in een stad. ኣብ ገለ መጽሓፍ ቅዱስ Hij kon niet heel veel wonderen doen vanwege hun hart. Omdat ze een verharde hart hadden. መጽሓፍ ቅዱስ ክዛረብ እንከሎ ኣብ ገሊላ ኢየሱስ ክርስቶስ ምስ ከደስ ዝኾነ ዓይነት ተኣምራት ክገብር ኣይከኣለን ምክንያቱ ልቦም ስለ ዝረኣየ ማለት ስለ ዝተቐበሉ Is het niet vreemd dat Jezus Christus, de Allerhoogste Heer, geen wonderen kan doen? ብጣዕሚ ዘገርም ነገር እዩ ሓቀይ ኢየሱስ ክርስቶስ እቲ ኩሉ ዝኽእል ኣምላኽ ኣብ ሓደ ቦታ ምስ ከደስ ተኣምራት ክገብር ዘይክእል ስጋዕ ዝኸውን Vanwege het hart van de mensen. ብሰንኪ ናቶም ልቦም ተኣምራት ክገብር ዘይክእል ይኸውን ኩሉ ዝኽእል ኣምላኽ Dus als jij niet in lijn bent met het woord van God, ስለዚ ንስኻ ኣብ ሓደ ላይን እንተዘይሃለኻ ምስ ቃል ናይ እግዚአብሔር zal de Heer niks doen. እግዚአብሔር ወላ ሓንቲ ብሂወትካ ኣይሰርሕን እዩ Dus als jij niet onder de paraplu van de Heer in geloof leeft, ስለዚ ንስኻ ኣብቲ ጽላል ናይ እግዚአብሔር እንድሕዳ እንተዘይሊኻ als jij je hart verhardt, እንድሕዳ ኣብ ልብኻ እንተዘይሃልዩ zal de Heer daadwerkelijk niet heel veel doen. እግዚአብሔር ከዓ ንወላ ሓንቲ ክገብርስ ኣይክእልን እዩ ማለት Weet je wat zal overheersen? Angst zal overheersen, net als de soldaten en Saul. ስለዚ ድማ ድሓር እንታይ ያጋጥም ፍርሒ ይገዝአካ ከምቲ ሳኦልን እቶም ወተሃደራትን ፍርሒ ዝገዝኦም Wanneer je dus verandert hoe jij kijkt, ኣጠማምታኻ እንተተቐይሩ zal hetgeen wat jij ziet ook anders zijn.
እትስኻ ትሪኦ ኸዓነ ድሓር ካልእ ክኸውን ክቕየር Dus verander je kijk. ስለዚ ኣረኣእያና Verander hoe je zicht is. ኣተሓሳስባና ኣረኣእያና Kijk ኩሉ door het licht van de Heer. ብናይ እግዚኣብሔር ብርሃን ንርአ Prijs de Heer, amen. ኣሜን Want de Heer die is hier. እግዚኣብሔር ኣሎ Amen. Dus alles wat we van de Heer hebben ontvangen is al daar. ኩሉ ካብ እግዚኣብሔር We ዝተቐበልና hebben alle ነገራት hemelse ኣሎ zegeningen al ontvangen. ኩሉ እቲ በረኸት ናይ ሰማይ ዝኾነ ምሳና ኣሎ Maar vaak bidden we, Heer, geef mij. Heer, ik wil meer van u horen. ምሳና ከሎ ግን ኩሉ ግዜ እግዚኣብሔር በጃኻ ሓግዘኒ በጃኻ ሃበኒ ድምፅኻ ስምዐኒ ንብል ማለት እዩ Maar zijn woord is al zijn stem. እቲ ኣስምዐኒ ንብሎ ዘረባ ግን ድምፂ ቃል ኣምላኽ እዩ We vragen, Heer, spreek tot mij. Ik wil u horen. እግዚኣብሔር በጃኻ ተዛረበኒ ኢልና ንዛረብ ኢና ንፅሊ ኢና ግን እቲ ዝዛረበና ቃል ግን Soms ምሳና denk ik dat de Heer tegen ons zegt, maar je hebt niet eens geluisterd naar wat in het woord staat. ሓንሳ ኣነ ክሓስቦን ከለኹስ እግዚኣብሔር ምሳኻ ዝሃብኩኻ ቃል ኣምላኽ ኣየንበብካዮን ዝብለና ኮይኑ እዩ ትስምዐኒ Dus daarom is het belangrijk om te leven vanuit het woord van de Heer. ስለዚ Amen. እዩ ኸዓነ ብጣዕሚ ኣገዳሲ ኣብቲ ቃል ናይ እግዚኣብሔር ክንነብር Oké, David, het vertelt ons, we gaan terug in vers 48. Dat is ook een strategie hoe wij moeten vechten tegen de vijand. ናብ ክንመለስ ኢና ናብ ቀዳማይ ሳሙኤል ኣብ 46 Vers 48. 48 En de Bijbel zegt, en het gebeurde toen de Filistijn opstond en naar voren kwam. En het gebeurde toen de Filistijn opstond en naar voren kwam. እቶም ድሓር ክንሪኦም ከለና ኣብ 48 ከዓ እቲ ፍልስጤማዊ ተንሲኡ ናብኦም ምስ መፀ ምስ ከደ Wat doet David? David, Hij ging naar achteren. ዳዊት ቁሩብ ርሑቕ ኢሉ ማለት እዩ ንሱ ምስ ቀረበ Nee, toch? ናይ Nee. Wat deed David? ዳዊት እንታይ ገይሩ Hij ging naar voren. ድሕሪት ኣይኮነን ተመሊሱ ንቕድሚት እዩ ኸይዱ Het mooie is dat David niet terugging. Op het moment dat de Filistijn naar hem toe kwam, ging hij ook direct naar hem toe. እዚ ከዓ ሓደ ስትራቴጂ ዘርእየና ማለት እዩ ከመይ ጌርና ንፀላእ ክንበኣስ ከም ዘለና እቲ ፊልስጤማዊ ንቕድሚት ምስ መፀ ዳዊት ንድሕሪት ኣይኮነን ተመሊሱ ዳዊት መሊሱ ንቕድሚት መፂኡ ቀሪብዎ Weet je hoe de Heer werkt? እግዚኣብሔር ከመይ ከም ዝሰርሕ ንፈልጥ ዲና De Heer, als jij onder contract bent, onder het verbond van de Heer ኣብ bent, ሓደ ኮንትራክት ወይ ከዓ ናብ ሓደ ትሕቲ ቃል ኪዳን እንድሕዳ እንተሃሊና als jij beweegt, ንቀሳቐስ እንድሕዳ እንተሃሊና beweegt de hemel met jou mee. ምስ ሰማያት ከዓ ምሳና እዩ ዝንቀሳቐስ Dus als jij stappen maakt, እንድሕዳ ንስኻ ሓንቲ ስጉምቲ እንተወሲድካ beweegt de hemel met jou mee. ሰማያት ከዓ ምሳኻ ይንቀሳቐስ ማለት እዩ De Bijbel zegt, መፅሓፍ ቅዱስ ክዛረብ ከሎ hetgeen wat in de hemel, hetgeen wat hier op aarde gebonden is, ኣብ ምድሪ ዝኣሰርክሞ zal ook in de hemel zo zijn. ኣብ ሰማይ ከዓ ክእሰር Dus als hier op deze aardse plek waar wij staan, ስለዚ ኣብዚ ንሕና ዘለናዮ ምድሪ ዝጠጠው ኢልናዮ ዘለና als we hier hetgeen gebonden hebben onder de paraplu leven van de Heer, እንድሕር ዳ ንስኻ ኣብቲ ትሕቲ እግዚኣብሔር ዝተዋሃበካ ፅላል እንድሕር ኣብዚ ምድሪ ኮንካ dan zul እንተኣሲርካዮ je zien dat de Heer met jou meebeweegt. ሽዑኻ ክትሪኢኻ ኢየሱስ ክርስቶስ ምሳኻ ኮይኑ ነቲ ነገር ከም ዝኣስሮ In het gehele Bijbel, als we kijken, beweegt de Heer mee met degene die trouw zijn aan ኣብቲ de Heer. ኩሉ መፅሓፍ ቅዱስ ክርኢ ከለና እግዚኣብሔር ወይ ከዓ ሰማያት ብምሉኡ ምስኡ ይንቀሳቐስ ከም ዝነበረ ምስቶም ናይ ኣምላኽ ሰባት ይንቀሳቐስ ከም ዝነበረ ንርኢ Mozes die hief zijn staf omhoog. ሙሴ ነቲ ናቱ በትሪ ንላዕሊ ሓፍ ምስ ኣበላ Dus Mozes bewoog. ሙሴ ምስ ተንቀሳቐሰ Wonderen die verricht werden. እንድሕር ከዓኒ ተኣምራት ተጋጢሙ ማለት እዩ Martha die een boodschap had gekregen om het graf van Lazarus weg te rollen. ማርታ ነቲ መቃብር ክትልዕሎ ምስ ጀመረት Ze duwden het weg ምስ ለዓለቶ ነቲ እምኒ en de wonder kwam eruit. ድሕር ከዓኒ ተኣምራት ኣጋጢሙ Jozef of Joshua die had de priesters geboden om in het water te stappen. ጆሹዋ ከዓኒ ነቲ ካህን ናብ ማይ ከስጉም ምስ ነገሮ En je zag dat er wonderen verricht werden. ድሕር ከዓኒ ምስኡ ከዓኒ ተኣምራት ክኾን ከሎ ንርኢ En Petrus die kreeg de opdracht van Jezus Christus om zijn net weg te gooien. Dus er gaat altijd iets van handeling vooraf aan hetgeen wat de Heer voor jou wil doen. ንሪኢ ከለና ካ ድሕር ካስ ነቲ ናትኩም መግፈፍ ዓሳ ደርቢዎ ምስ በሎም ከዓ ዓሳ ከውፅኡ ከሎ ንርኢ ማለት እዩ እዚ ዘርእየና ከዓኒ ንሕና ኣብዚ ምድሪ ኮይና ሓደ ነገር ክንጅምር ከለና ሰማያት ወይ ከዓ ናይ እግዚኣብሔር ተኣምራት ከዓ ምሳና ከም ዝንቀሳቐስ ንርኢ ማለት እዩ Amen. Prijs de Heer. Nog een paar tellen, dan ga ik afronden. Psalm 25. መዝሙር ዳዊት 25 Ja. Vers 12 en 14. Wie is de man die de Heere vreest? Hij onderwijst hem in de weg die hij moet kiezen. Zijn ziel overnacht in het goede. Zijn nageslacht zal de aarde bezitten. In vers 14 zegt het. Vertrouwelijk gaat de Heere om met hem die vrezen. Zijn verbond maakt hij hun bekend. 12 en 14.
عسرت خلطة Lees عسرت andere ربعت. vers maar. Ja, 12 tot en met 14, 13 ook. اوكي نجزابير مزمورات عسران حمشان عسرت خلطة مالتيو نجزابير زفره سب من إيو نقو إتا زحاريا من قديك مهرو إيو نفسو بدحان كتنبر زرقو نمدري كورسا إيو مستير إجزابير سي نتوم زفره إيو نسون كيدانو كفلطو إيو. Amen, amen. Prijs de Heer. Weet je wat de Heer wil dat jij doet? እግዚአብሔር ካባኻንታ ይጽበ ከንትሕር እንተሓቲትካ De Heer wil dat jij wandelt in geloof. እግዚአብሔር ብእምነት ንስኻ ክትስጉም ይደልየካ Niet alleen maar over geloof praten, ስኢልካ ብዛዕባ እምነት ክትዛረብ ጥራይ ዘይኮነ maar geloof ook wandelen. ብእምነት ከዓ ንክትስጉም ይደልየካ Heb je wel eens in ruimtes gelopen waarbij ze bewegingssensoren hadden? ኣብ ሓደ ከምዚ ኣብ ስፔስ ከምዚ ጢጢጥ ዝብል ድምፂ ዘለዎ ሴንሶር ማለት እዩ ዘለዎ ስሪኢኹም ትፈልጡ ዶ ክኸዱ እንከለዉ Notiet zei wel eens, liedjes heb. ኣብ ልቺ ዘይብሉ ሴንሶር ዘይብሉ ግርኛ ሴንሶር ብርሃን ዘይብሉ ዘይርአ ማለት እዩ ኣብ ስፔስ ኣብ ጠፈር Dus als je die kamer binnenloopt, ኣብቲ ሕጂ ኣብ ውሽጢ እንታይ እዮም ዝገብሩ ከምዚ ኤኣይ ዓይነት እዮም ዝገብሩ ከም ጠፈር ዓይነት ከም ዘሎስ ኣብ ካሜራ ይሰርሕዎ ማለት እዩ ሕጂ ኣብኡ እንድሕር ዳ እንተኣቲኻ እንተሪኢኻዮ als je in die kamer binnenloopt, gaat het licht aan. እንድሕር ዳ እንተኣቲኻ ሴንሶር ስለ ዝኾነ ብርሃን ይመጽእ ማለት እዩ Dus als je wandelt of als je stilstaat, gebeurt er niks in die kamer. እንድሕር ዳ ስቕ እንተኢልካ ስቕ ኢልካ ንቑሩብ ደቓ ስቕ ኢልካ እታ ልጅ ጠፊኣ ትስቕ ትብል ኣይትውላዕን እያ En zo is het ook in geloof wandelen. ኣብ እምነት ምኻድ ከዓኒ ምስጓም ከኣኹም እዩ Op het moment dat jij wandelt, zal het licht van de Allerhoogste met jou meegaan. እቲ እስኻ እንተሰጊምካ እቲ ብርሃን ናይ መንፈስ ቅዱስ ከዓ ንምስኻ ይጓዓዝ ማለት እዩ En dat is de principes die God in zijn wil aan jullie wilt laten openbaren. እዚ Geloof ከዓኒ werkt, geloof doet. እዚኡ ከዓ ንዓና እግዚኣብሔር ክምህረና ዝደሊ ማለት እዩ ብእምነት ክንጓዓዝ ምስ ንጅምር ብእምነት ከዓኒ ክሰርሕ ነገራትና De ንርኢ Bijbel zegt ook, geloof zonder werken is dood. መፅሓፍ ቅዱስ ክዛረብ እንከሎ እምነት ብዘይ ተግባርሲ ምውቲ Dus ኣይብለና als we niet stappen maken in geloof, dan zal de Heer ook niet werken. እንድሕር ደኣኒ ብእምነት ክንስጉም እንተዘይጀሚርና እግዚኣብሔር ከኣባና ክሰርሕ ኣይክእልን እዩ Amen. Het is net als, en zo is hoe God wilt worden. God wilt jouw persoonlijke leiding worden. እግዚኣብሔር ንዓኻ ናይ ፐርሶንለክ ብፍሉይ ንዓኻ ሲ ክመርሐካ ክምህረካ ይደሊ ኣሎ Maar dan moet je je hart wel openen. ከምኡ ንክኸውን ግን ልብኻ ክትከፍት En als je je hart opent, zul je zien dat God zijn werk door ልብኻ jou heen zal ትኸፊትካ doen. ከዓኒ Hij እግዚኣብሔር zal je ኣባኻ persoonlijk ክሰርሕ leiden. እግዚኣብሔር Hij ኣባኻ zal je ክሰርሕ zijn ከሎ wegen zal hij bekendmaken. Amen. ናትካ መንገድኻ ብርሃን ክኾነካ ይሽዖ ትርኢ ማለት እዩ Want als je God alleen maar kent van regels, እግዚኣብሔር ብሕግን ብናቱ ትእዛዛትን ጥራይ ተፈሊጥካዮ dan ken je God niet in mysterie. በዚ ነገር እዚ ብዛንታ ጥራይኻ ንእግዚኣብሔር ትፈልጦ Dan ማለት ken je alleen maar God is dit, God doet dat, God is dit. En dan praat je alleen maar geloof. ብቴዎሪ ጥራይኻ እግዚኣብሔር እዚ ይገብር እዚኡ ጥራይ ኢልካ ትፈልጦ ዘለኻ እምበር ብእምነት ከመይ ምዃኑ ኣካይዶ ኣይትፈልጦን ኢኻ Elk voetbalteam heeft allemaal regels, toch? ዝተፈላለዩ ዓይነት ናይ ኩዕሶ እግሪ ቲም ዝተፈላለዩ ናቱ ሕግታት ኣለዎ Maar degene die het beste zijn, እቶም ንፉዓት ዝኾኑ ፕሮፌሽናል ዝኾኑ het maakt niet uit wat voor regels ze hebben. እንታይ ዓይነት ሕግታት ይሃልዎም ብዘይገድስ Maar de coach heeft een bepaalde mysterie. እቲ ናቶም ኣሰልጣኒ ግን ዝተፈላለየ ዓይነት ፍሉይ ምስጢር ኣለዎ Die ervoor zorgt dat ze in overwinning gaan. እቲ ኮች ግን ናቱ ፍሉይ ዝኾነ ምስጢር ኣለዎ ዝነግሮም ማለት እዩ ከመይ ኢሎም ክዕወቱ ከም ዘለዎም En zo is het ዝነግሮም ook in de Heer. Je Heb kan de ik regels zelf kennen, እቲ ሕግታት ክትፈልጦ ትኽእል ኢኻ maar als je de openbaring van de Heilige Geest niet over je leven krijgt, ንዓኻ ግን ፍሉይ ግልፂ ወይ ከዓኒ ካብ እግዚኣብሔር ዝኾነ ፍሉይ ዓይነት ነገር ንዓኻ እንተዘይመፂልካ ምግላፅ እንተዘይመፂልካ ግን ja, dan zul je de wonderen en de heerlijkheid van de Heer niet altijd ervaren in je leven. ምግላፅ ኣብ ሂወትካ እንድሕር ዳ እንተዘይመፂልካ ግን ንዓኻ ከም ዛንታ ጥራይ እዩ ኩሉ ነገራት ማለት En dan zul je ook niet leven in zekerheid. Net als David, hij leeft in zekerheid. ከም ድሓር ግን እንድሕር ዳ ብምግላፅ ትጓዓዝ እንተሃለኻ ግን ከም ዳዊት በእምነት ትጓዓዝ ትጅምር ማለት እዩ Mijn dochter, daarmee ga ik afsluiten. Mijn dochter die rende een keer weg van een hond. ጓሌ ሓደ መዓልቲ ካብ ከልቢ ጎያ En ze sprong mijn armen in. ጎያ ካብቲ ከልቢሲ መፅያ ናባይ ተሓቂፋ En haar hart die klopte. ሽዑ ልባ ብጣዕሚ ትግቶግ ክብል ከሎ Ze ርአ was zo bang. ብጣዕሚ ፈሪሓ ነይራ En op een gegeven moment had ik haar in haar handen. ሽዑ ብኢደይ ሒዘያ ማለት እዩ En ze keek naar die hond. ናብቲ ከልቢ ጠሚታ En ze was bevreesd. ብጣዕሚ ፈሪሓ ነይራ ማለት እዩ En het gekke is dat na een tijdje ደገርም ነገር ግን ድሕሪ ቁሩብ
keek ze naar de hond. ናፍቲ ከልቢ ጠሚታ Ze keek naar mij. ናባይ ጠሚታ Ze keek naar de hond. ናፍቲ ከልቢ ጠሚታ Ze keek naar mij. ናባይ ጠሚታ Haar hart werd rustiger. ልባ ብጣዕሚ ስቕ ክብል ጀሚሩ ክዝሕል ጀሚሩ En ze begon naar die hond te kijken. ድሓ ናፍቲ ከልቢ ክትርኢ ጀሚራ En ze zei tegen die hond, ነቲ ከልቢ ሽዑ ja, hier ben ik. ያ ሕጂ ግን ኣብዚ እየ ዘለኹ ኢላቶ Dus ze was verzekerd. ሽዑ ክትኣማመን ጀሚራ ተኣማሚና ማለት እዩ Haar situatie was niet gewijzigd. እቲ ከልቢ ኣይከደን እቲ ናታ ኩነታት ኣይተለወጠን ከልቢ ውይ Die ነይሩ hond die was daar. እቲ ከልቢ ስጋ ሕጂ ውይ ነይሩ Maar hetgeen met wie zij was, እቲ ምስኡ ዝነበረት ሰብ ግን was groter dan haar situatie. ካብቲ ኩነታታ ካብቲ ከልብስ ዝለዓለ እዩ ኢላ ስለ ዝኣመነት ማለት እዩ En dat is ook, onze Heer is veel groter dan de situatie waar we doorheen እዚ gaan. ክንርኢ ዘርእየና ካ እግዚኣብሔር ካብቲ ኩነታትና ዝዓበየ ኣምላኽ ምዃኑ Dus als we die zekerheid niet hebben, ስለዚ እዚ እምነት እዚ እንድሕር ዳ እንተዘይብልና dan leef je de hele tijd in slavernij. ኩሉ ግዜ ኣብ ባርነት ኢና ንነብር Waarom ik? ስለምንታይ ኣነ Jij bent bijzonder, wist je dat? እስኻ ብጣዕሚ ፍሉይ ሰብ ኢኻ In de ogen van de Heer heeft Hij jou kostbaar gemaakt. እግዚኣብሔር ብጣዕሚ ንዓኻ ዋጋ ዘይብሉ ብጣዕሚ ክቡር ሰብ ገይሩ Leef ይፈጥረካ niet in slavernij. ኣብ ባርነት ክትነብር Stop. ኣይግበአካን እዩ ተስእ Je hebt geen tijd. ግዜ የብልካን De tijd gaat weg. ግዜ ይኸይድ እዩ ዘሎ De tijd gaat. ግዜ ይቕፅል እዩ ዘሎ Als je stilstaat, ga je achteruit. ስቕ እንድሕር ዳ እንተይልካ ሜስካ ንድሕሪት ኢኻ ትተርፍ Dus zorg ervoor dat je verzekerd bent in het verbond van de Heer. ስለዚ ሎማዓንቲ ንስኻ Leef niet- ብእምነትካ ኣብ እግዚኣብሔር ኪዳን ክኸውን Leef ኣለዎ niet van preek tot preek, ካብ ስብከት ናብ ስብከት ክትነብር የብልካን maar leef het woord door jou heen. እቲ እምነት እቲ Zodat- ቃል ኣምላኽ ኣባኻ ክነብር ኣለዎ Zodat jouw gezin gezegend wordt. ክትባረኽ ምእንቲ Zodat jij geduld leert in je gezinssituatie. ዓቕሊ ክትምሃር ምእንቲ Want de Heer wil dat doen. Wil zich openbaren in jouw leven. እግዚኣብሔር ኣባኻ ምግላፅ ክገብር ይደሊ ስለ ዘሎ Amen. ኣሜን Laten we samen bidden. ኣሜን Halleluja. Halleluja. Ik wil, voordat ik ga afsluiten, wil ik, als we allemaal onze ogen dicht kunnen doen. ቅድሚ ምውዳእይ ኩላትና ዓይንትና ክንዕምት ክሓተኩም እየ Ogen dicht is niets anders dan je gedachten even bij de Heer plaatsen. ዓይንኻ ምዕማት ወላ ሓንቲ ካልእ ትርጉም የብሉን ብጀካ ሓሳባትካ ናብ እግዚኣብሔር ምግባር Ik wil dat je jezelf toetst vandaag. ሎማዓንቲ ነብስኻ ክትፍትና ይደልየካ ኣለኹ Ik wil dat je naar jezelf kijkt. ናብ ነብስኻ ክትጥምት En de gebieden die je tekort bent gekomen. ኣብቲ ዝተፈላለየ ነገራት ኣብቲ ጎደለታትካ Het kan zijn in je huwelijk. ኣብ ሓዳርካ ክኸውን Het ይኽእል kan zijn hoe je met mensen aan het praten bent. ከመይ ኢልካ ምስ ሰባት እንዳተዘራርብካ ክኸውን Het ይኽእል kan zijn in de kerk. ኣብ ቸርች ክኸውን ይኽእል Wil ik vragen dat je om vergeving vraagt. ሎማዓንቲ ሕድገት ክትሓትት ይደልየካ ኣለኹ Want de Heer is niet blij. ምክንያቱ እግዚኣብሔር ኣይተሓጎሰን ኣሎ De Heer is niet blij hoe jij met jouw vrouw omgaat. እግዚኣብሔር ኣይተሓጎሰን ኣሎ ከመይ ኢልካ ስኻ ምስ ሰበይትኻ ከም ትኸይድ De Heer is niet blij hoe jij met jouw man omgaat. ብዛዕባ ኣካይዳኻ ምስ ሰብኣይኪ ሎማዓንቲ እግዚኣብሔር ኣይተሓጎሰን ኣሎ De Heer is niet blij dat jij niet in vertrouwen wandelt. እግዚኣብሔር ብእምነት ትኸይድ ከም ዘለኻ ኣይተሓጎሰን ኣሎ Wist je, als mijn dochter elke keer in angst zou leven terwijl ik alles aan haar heb gegeven, ትፈልጡ ሪኹም ጓለይ ኩሉ ስለ ትፅበየ ንስካ ዓነ ኩሉ ዝህባ dan zou ik verdrietig zijn. ብጣዕሚ ንዓይ መሕዘነኒ ነይሩ Maar de Heer wil jou genezen vandaag. ሎማዓንቲ ግን እግዚኣብሔር ከድሕነካ ይደልሎ De Heer wil een nieuw begin. እግዚኣብሔር ሓድሽ ምጅማር ገብረልካ ደልሎ Als jij de Heer vandaag diep in jouw hart vraagt, Heer, vergeef mij zonde. ሎማዓንቲ ንእግዚኣብሔር ምሕረት ክትሓቶ ይደልየካ ኣለኹ እግዚኣብሔር ሓጢኣተይ Vergeef me dat ik in ongeloof heb geleefd. ካብ እምነተይ እግዚኣብሔር ምሕረት ግበረለይ ዘይምእማነይ Vergeef me dat ik net als Saul heb geleefd. ከም ሳኦል ብምንባረይ ምሕረት ግበረለይ Vergeef me dat ik alleen naar het fysieke heb gekeken. ነቲ ኣካላት ነቲ ትርኢት ናይቲ ጎልያድ ስለ ዝረኣኹ ጥራይ ምሕረት ግበረለይ Vergeef me dat ik dit hele jaar mijn focus te veel heb gevestigd op mijn situatie. ምሕረት ግበረለይ ስለቲ ኩሉ ዝገበርክዎ ኣብቲ ኣካይድ ኣብቲ ኩነታተይ ጥራይ ስለ ጠመትኩ Vergeef me dat mijn ogen alleen maar gericht was alleen in de omstandigheden. ምሕረት ግበረለይ ኣብቲ ኩነታተይ ጥራይ ሓጢኣት ስለ ዝጠመትኩ Dat mijn ogen alleen gericht waren op Goliath. ዓይንተይ ናብ ጎልያድ ጥራይ ስለ ዝጠመታ ምሕረት Vergeef me dat ግበረለይ ik mijn ogen niet heb gericht naar het bloed van Christus. ምሕረት ግበረለይ ናብቲ ደም ኢየሱስ ስለ ዘይጠመትኩ Heer, vandaag ኢየሱስ ሎማዓንቲ kom ik terug in mijn hart. ናባኻ ብልበይ ይምለስ Met de ኣለኹ zekerheid ብእምነት dat u mijn bron bent. ንስኻ ናተይ ሓጋዚ ምዃንካ Vader, help mij. ኣቦ ሓግዘኒ Ik kan het niet alleen. እግዚኣብሔር በይነይ Vanaf ኣይክእሎኒ vandaag ሎማዓንቲ ሓግዝ vraag ik om een nieuwe start in mijn hart op te wekken. እግዚኣብሔር ሎማዓንቲ ሓድሽ ምጅማር ክኾነለይ ልምነካ ኣለኹ Vanaf vandaag ካብ ሎማዓንቲ ጀሚሩ zal ik mijn vrouw helpen. ንሰበይተይ Zal ik ክሕግዛ mijn vrouw leiden. ንሰበይተይ ክመርሓ Zal ik eervol zijn naar mijn vrouw toe.
أمون كخون سبيتي Zal ik nederig zijn naar mijn vrouw toe? تحط بالكو كخون ناب سبيتي Vanaf vandaag قبلهم ما عندي zal ik mijn man eren. نسب أي كخبره Zal ik mijn man mijn liefde geven. نسب أي كفكره Zal ik mijn kinderen verzorgen. ندك أي كحلوهم Ik zal mijn huwelijk helpen. نحداري كحجز Heer, we hebben uw hulp daarbij nodig. بزي عن حاجة زيد اللي لخوك زاوير حجزني Vanaf vandaag قبلهم ما عندي zal mijn kracht حيلي alleen vanuit u komen. كبخاطر رايكم Niet meer van omstandigheden. نخال أنا بكونتها تايت أمتني Heer, help mij hierbij. يسوس حجزني Ik wil één oproep doen aan een ieder als je je ogen nog steeds dicht hebt. كلاتنا عندنا عميتنا خلينا حنت حساب كزارب دنيا لهو Als je de Heer nog niet hebt aangenomen in je leven. نقولتا زي تقبلكم سبات تهاليكم أبزبوتا Als je tot nu toe de Heer niet hebt gevolgd zoals je de Heer moest volgen. ويون نقولتا كم تسوز دليك سكا حج زي سعب كايون تهاليكا Misschien heb je de Heer wel gevolgd in het verleden, أبتزح على في حلو في وقت كان نقولتا تصعبان يركات كون maar je تخيلها hebt hem een beetje achtergelaten. دحرقنا أو قديف كايو فتح على حلو فكا قديف كايو تكون De تخيلها Heer wil vandaag een nieuw begin in jouw لما leven. أنت حدش مجمار كقبل دليل Want de أبغى Heer zegt, እግዚአብሔር ይብል wie in mij is, كله أباي زخونة wie in mij is, متى أباي زلو zal veel vrucht dragen. كفريو يብል Kom in mij. لما أنت نباي Dus als je in de Heer bent, قويتا أنت heb je هاليها vrede, سلام heb je عليك rust, قسانة عليك heb je eeuwig leven. ناي مودة أنا يسأل عالم هيوت عليك Dus ik wil aan ieder vragen, als jij de Heer nog niet hebt aangenomen als jouw سلازي redder, نقويتا زي تقبل كسب تحليق أبزبوتا زي dan wil ik dat je als teken even je handen omhoog doet. أبتزل لك إيد كحف كتب لي En دلال dan gaan we voor je bidden. تسألينا خاني Dan gaan we voor je bidden en dan gaan we de Heer vragen dat Hij jou mag nemen. سلازي Jou als kind aan mag nemen. نقويتا خن حتى وإنا نجزعبير نعخك قبلك كم ودو كم Schaam je قواني niet. أي تحفر Ik ga je niet naar voren vragen. نبكر ميت متوعي بلكم مني Maar de Heer is een God van verbond. እግዚአብሔር ናይ ኪዳን ኣምላኽ ስለ Als ዝኾነ jij zegt vanaf vandaag ካብ ሕጂ is mijn nieuwe begin. ህይወተይ ክጅምር Vanaf እንተልካ vandaag ካብ ሕጂ wil ik een nieuwe start met de Heer. ሓድሽ ኣካይዳ ኸይደ እንተልካ Heer, ik laat alles achter. እግዚኣብሔር ኩሉ ንድሕሪት ገዲፈ Ik begin opnieuw met u. ከም ብሓድሽ ምስኻ ክጅምር ይደሊ ኣለኹ Want weet je wat het is? Op het moment dat jij je leven legt in de handen van de Heer, እንድሕር ዳ ህይወትካ ኣብ ጎይታ ኢድ እንተንቢርካያ dan is Hij verantwoordelijk voor jouw leven. ሽዑ ንሶ እዩ ሓላፍነት ናይ ህይወትካ De Heilige Geest zal jou helpen. መንፈስ ቅዱስ ክሕግዝ Dus ሰብካ als jij zo'n persoon bent, ከምዚ steek ሰብ dan je እዚ handen እንድሕር op. ዳ እንተኾንካ ኢድካ ንላዕሊ ግበር Halleluja. Dankjewel. Ik heb je handen gezien. God zegen je. በተባረክ God zegen je. Prijs de Heer. Prijs de Heer. Als jij zo'n persoon bent, er is al één iemand voorgegaan. ከምዚ ሰብ እንድሕር ዳ እንተኾንካ ሓደ ሰብ ቀዲምካ ኣሎ Laat deze kans niet aan jou voorbij gaan. ሕጂ እዚ ዕድል እዚ ክሓልፈካ ኣይትግደፎ Het maakt niet uit of je klein bent of je groot bent. Als je klein bent en je hebt nog steeds de Heer niet aangenomen. ولا እውን ንእሽተይ ኮንካ ሕዝጋ ሕጂ ንጎይታ ዘይተቐበልከዮ ሰብ ተሃሊኻ Zeg, vanaf vandaag wil ik u volgen, Heer. ካብ ሎም መዓንቲ ክደ Ik heb die ክስዕበካ keuze ይደሊ nog niet ኣለኹ gemaakt. ክስዕበካ ደሊ ኣለኹ በልዎ Ik heb u nodig in mijn leven. ይደልየካ ኣለኹ ኣብ ሂወተይ በልዎ Halleluja. ሃሌሉያ 3, 2, 1. Nu is de kans. ሕጂ እዩ ትዕድል ኣይትፍራሕ ናብ ቅድሚት ኣብ ዘለኻዮ ኢድካ ሓፋሉ Halleluja. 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 Prijs de Heer. God is goed. We gaan samen bidden. We ኩላና gaan ብሓሳብ in het ኮይና Nederlands bidden. Laten we samen met z'n allen bidden. En dan gaan we deze persoon die haar handen net omhoog heeft gedaan, gaan we meehelpen in gebed. ነዚ ሕጂ En de Heer eert dit gebed. ነዚ ሕጂ ኢዱ ሓብ ዘበለ ሰብ ብሓሳብ ኮይና ክንፅልየሉ ኢና እግዚኣብሔርካ ጸሎትና ይሰምዖ እዩ Als we met z'n allen kunnen zeggen, lieve Vader, ኩላትና ንጸሊ lieve Vader, ኣቦና ik neem u aan ይቕበለካ ኣለኹ als mijn redder. ከም መድሓንየ ይቕበለካ ኣለኹ Heere, የሱስ vanaf vandaag ካብ ሎም መዓንቲ ኣትሒዘ vraag ik u om in mijn hart te komen. ንስኻ ክትሕግዘኒ ይሓተካ ኣለኹ Was mij schoon. ሕፀበኒ Was mij schoon met uw bloed. ሕፀበኒ ብደምካ Ik ben een zondaar. ሓጢኣተኛ እየ Maar vanaf vandaag ካብ ሎም መዓንቲ ግን heeft u al mijn zonden weggewassen. ኩሉ ሓጢኣተይ ካባይ ኣርሒቕካዮ ኣለኻ Heere, ኣቦ ik geef mijn leven aan u. ህይወተይ ንዓኻ ህበካ ኣለኹ Ik dank u የመስግነካ dat ኣለኹ ik een kind van God mag zijn. ውሉድካ ክኸውን ስለ ዝፈቐድካለይ Ik dank u የመስግነካ dat u ኣለኹ mij gered hebt. ስለ ዘድሓንካኒ Vanaf vandaag ካብ ሎም መዓንቲ laat ik ትሒዘ alles achter. ኩሉ ናተይ ዝሕዘኒ Mijn ንድሕሪት hoop ገዲፈ vestig ik op u. ርእሰይ ኣባኻ የእምኖ ኣለኹ Mijn kracht vestig ik op u. ሓይለይ ካባኻ Mijn የምፅኦ ኣለኹ ideeën vestig ik op u.
كل حساباتي كباخا Heere, leid mij. يسوع حجزني Help mij. أبو حجزني Wees een vader voor mij. أبو خنني Heere, أبو laat uw vrede met mij meegaan. مسخا Laat سلامي uw kracht met mij meegaan. حيل خمسة يكون Want mijn hart, Heer Vader, مغنياتو لبي kent u. تفلتك Heere, genees mij. عدحنا أبو Genees mij van het verleden. فوسن قبل Genees mij, Vader, van generatievloeken. فوسن إجابة ناي ولد ولد حلف بملو مرجمات Vergeef mij, Vader. جابر مرح Vergeef mij, Heere. Heere, vanaf vandaag is een nieuw begin in u. Dit bidden wij in de machtige naam van Jezus Christus. Halleluja. Amen.